Jumatano tariki 12 mweri wa tandatu mwaka wa 2024 yani tukuranirite kiri nteto chewero thaithato. Arimi beria kwibanga wetera Rais Ruto royo bakiwa musemuro yo tukumirwo ne manto ya siasa hende ne yorimi. Mwekuru wa miaka 28 kuma kithima egoji kwa atonde borisi akirekana kwithiraita mwana we kiorone tuko ya njuma yakiume kithiru. CS Lentore kuwa eka mwatho ya wendia bomugu kantere chamboro bisiyewe yuwete tukumire ithurano bierekeria kwa madani. Kiama kia UDA kururo bisi Inje Romero pakibanga dino tobe ithurano pia mweri yuenana. Krendionga ya Rais Ruto ntuku ya royo akiliungira harimi beria kenne kia gitoro Pere ken banende kudira kiruria wa kibokithi kidiube ng'ombe nterechia matende ni wondi ya mitongo mwerekere munene wa Meru Dairy kene thigitonga dara netena nteturi kuthiulunkwate ndiunge ni kumirire mantu ya siasa akiwa na arimi yake bonka nkiri 45 baraba ciendekithiti baetikiru kumakiani na bakiwa muchemuno yu na mworoto yo mwake tugikare aina ribotie. Muthenya jwa rojo mutongeri wa mugongo Dr. William Ruto neregereja kaunti ya Meru aria kamberia ndunga yawe gicigombu gia Southimenti ntere cha matende ni wandini ya mitungu kire kuruguria wa kibwa kithia kuthirio bia ndethia na waziri wa Iwanda Simon Cherugui na tongeria bangi narwa ni bekinyite kenine gike kuthuja mbere ya mutongeri wa mugongo akinya gwikira igara musingi rojo. Rais anatarajiwa kesho asubuhi kusindua jiwe la msingi ya hii mradi ya kutengeneza chakula ya ng'ombe. Waziri Cherugui aruga kithige kigatetheria bunene kuongera maciara jeri ya Meru. Tuna mpango ya kusalisha maziwa mpaka tufikie lita bilioni 10.2 kwa mwaka. Na tumewapatia wakulima wa Meru hesabu yao. Tunatarajia wakulima wa Meru waweze kusalisha maziwa zaidi ya lita milioni 1. Rojo ro Daktari Ruto neregeri kweja na basi njeru ya skuru yote na obundi ya mitungo. Basi ere kwerekana ithirite thingatitwe ni mubunge wa Southimenti Daktari Shadrack Mwiti. Mujumbe wetu wa Southimenti na thingatitie basi ere president a promise terere araja mitungo meri 5 ethiri ito expect kinyayo kumireceive rojo ara skuru yote ya mitungo Technical Training Institute. Kuma kere MC wa mitungo Evans Mawira Karia na obisi ya mobunge Daktari Mwiti ni bakugwata kari na tongera kire kiatho wiki kira ikathithikira ja kithiki kigwakwa kithikira bakwa ikethira kire no guni bunene kirebo na nkuruki bare na wiregero bakamenyithwa mawira na jara baije mirandi ya witi na mbere ya Southimenti jethira jagikinyirako arimi betu bakaguneka mono especially barabare ma sorghum, barabare ma soya beans, barabare ma mpempe, barabare ma sunflower, barabare ma bamba. So nande murandi jojo jete otumakinya tuchoka kure mabamba nonto ba cotton kekere thagwa ya ng'ombe. Atu tukubugwa togeni buinde atongeria kwambiria president ndibide president Rigathi Gachagua na tongeria bangi baraba ke othabeja netie nabo. Rojo function itethithirwa technical ikethere aja kwa mrajojwa Meru Dairy Farmers ara kithige kuthithwa factory ya kuthithirio bya ng'ombe kwa tururia antu betu bonthe bara barerie je matendeni mitungu batharakanithi ndejojo na baba instrument aja jojo bonthe bombe kumira aja kenda rojo tumba kugura president ya kuga na tumba kuona interview the biragitirate atu promisere tumbeta kunenkerwa Marimba University tukona title so tuko expect rojo kuigwa reaction yeo na title etherere otunenkerwe itokweregerenya rojo president atwira barabara kuma Kionyo Kanyakine mitungu
na twirie gekirwa rami nyengo tukwenda kumenya status yayo aria kinyite na barabara nyingi muno ria a promise ndene ya South Imenti na Nyamira waswa kuhakikisha project ile cionthe ikuthithika. Mutongeri wa mugongo umaja mitungu agetithia ndunga ya wenterecha Gitoro aria kwirigiria arimi beria 45,000 kiatho kiria jaruju ikia arimberia na ntu gintu arimi gintu 45 ibalenje state na bale ambe chirire agwa kenda muri mieja. Murungamiri wa kiwanda keria Jamiru Ken Gitonga na inyiritie na kuga muchemano jwa rojo jukethra jukiariria kimantu jegeria na mbecha na gute no siasa chikwejera tora nguto chethirite igitambua. Onete antu bakiaria mitandaoni angwenda confirm kiatho gwa rojo tiga siasa imuchemano jwa arimi imuchemano jwa plant na jwa controlled uti mundu ukejara uri uti murimi na batu tutena interest in anything else mantu jetu twari mantu jairi mbeca kaneria turenda kuonoreria rikaitaitia murimi akira mbeca ingaingi mu Nkeripotrante tocha wero reakwaritwa ni Mutugi Kare Mwekuru wa miaka 28 na rĩtwa Linet Gacheri kuma ntura ya Kithima Egoji na rĩrĩ tugĩtuona kĩborisi ya kĩringanitho na ta mwana wawe Kĩorona Njuma ya kume Kithiru mwana ũyũ onekere Kĩorona ntura ya Kaururu Mara na raikirwo cibitari Chibo wachogoria George Mutembe na kũirĩte wĩkĩrwo mpĩne kwa mwekuru ũyũ uchonkoni poeta na mbere Mwateni Mwambi ana riboti tuoni kia borichi gia chogoria gĩcigo mbunge kia Maraiku mwekuru mwari wa miaka 28 karara komira na mpengo nyuma ya mbuto ya machibo na nini bao kuma location ya chogoria kumwikira mpeni ari ntura ya Kithima mbari Chiegoji county ya Meru agitwikikanaga nwegina wakana karakarutitwe Kĩoroni ntura ya Kaururu chogoria weno Njuma ya kiumia Kithiru. Antoni tumbire kugwata gina wakana karia gatetwe Kĩoro muthenya wa Friday tariki 7 sublock ntura ya Kaururu sublocation ya Mukwego chogoria location egankuga omde through intelligence report era turarutaga through our assistant chief wa Mukwego na village managers ba kuma location yetu na ba the neighboring location kana county that is Meru nitombire kugwata ripoti ati gina wa mwana ũũ ni akuonekana. Chibo Njonji Mutembe ya kuri komanda munene wa mbuto ino ya machibo na nini bao bara baithukire mwari uyu augite tayari mwari uyu netigirie kugera mwana Kĩorona kuga kana igake kana karagarikanaga kathatu kiri twana twake tungi twiri turi muchie na twi routine patrols jetu chogoria as a locational team nitombire go cross mpaka Egoji ntura ya Kithima area ya Meru county tugukinya mwendo wa thaa 4 nitumbire komiti gina wa mwana wa kana kau mwari wa miaka 28 mwari ũũ ni akonfessile auga ne mwana ũũ alwae na nitaka we etikiti mwana ũũ agukua na thaira realize ati mwana atakua onto uno ramutangire nkoro muno gutwika ni ageretie kumuruta muoyo no rakini emo amwe na kugwatwa kwa mwekuru mwari uyu Mutembe ariuga umata uma mwekuru uyu na kuonekana ari na thini ya kimwiri na itaka kangaite kana nkinya kumakania kumania na karikariri tukwarangia nawe ona physically ni akuonanagia traumatized nontu kana kau ni ga tuthatu hena twana tungi mujie na timugure na gina wae ni mugekuru na no kumenyera twana riu turiona gitumi gia eka atenda gitendo kiu ni takaonire murigo uguo kunene wa kumenyera kana ga tuthatu ni tukuonaga kiria konindi ni more of counseling na ona feed health ya ni kuonanagia ti sawa
Tibo Mutembei atirĩkĩtie ndeto ino atatarĩrĩtie na kũnenkanĩra nkuagaya na nkinya mataro kĩrĩnduke na nkinya mũkana kĩrĩ bangĩ bara barĩ na mũtugo toyo. No kĩrĩa ndĩngĩũria antũ nĩ atĩ ona mũndũ akethwa ena thĩna atĩbaete kũjukia ĩtagari ũrĩa kũruta kĩũmbe ta kĩu muoyo na still gina akana kau gatetwe ono nĩ akwenda total support both from psychologists, counselors na other well wishers ona maundu makoni melele nontu nĩ akuonania nĩ week. Kĩripotera Wero TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Maram mbĩtagwa Martin Mugambi. MCA wa Koloto wakiri Nyamwenda no kete biure kiri ugaibo kigena kirima county kiri mwaka yo thirikari yo 2024-2025 nyuma Wero TV kwerekania nteto kirinya awete county ya Meru ne bati kwa mukira mbese nyingi nkuluki ya ira yajiria kiwa Meru ne moya county cioro ithano ira cithirike nekaniro goti bona na kiri thirikari nene na namba inya kiri mantu igoringi kura ende namba 10 kiri kwa mukira kigena Muthuri Murioki na ribotie. MCA Koloto Munda Kirinya augite na ndi mbeca iria akaunti Meru igairi kimaka gitwa kithirikari twitite bilioni 10 itigwitane no goti bura akaunti Meru igwita no tonga bura winabu. County revenue allocation yeta kugambe cia county batu endere uto feature number 5 oyabura to witate oyabura to feature yake ku contribute revenue ki national government turi ya number 10. Okay, in terms of population yetu kinyayo batu turi kwa level nemo imagine Turukana benanto ngirima na kenda batu ukinyanya population yote ukinya 1 million lakini bagairi 13.6 billion population ya Wajia ni umona kura cia Meru kura ke registered voters witala na ba Wajia watala kuru watala ekuru watala vijana bonde ba ekiri kiondone kimona nyage ni baba ino bonde is about 800,000 people ni anto ngirima nana yu kura yu ngirima nana ikura cia Meru wake lakini no kuona baagi 12 billion oya batu a Meru toina over 1.6 million people 2 times the population. Akiuna mbesa na weti na mbere ibwiri kuonekana na kuna wingi bwantu elete wingi ba miunda leaders betu na atongeria betu ba Meru formula uchi otumiro na rais CRA hii formula ite kubwa kabisa na hii formula ite ukinya to any answer. Services follows people te miunda services ite follow miunda kana nini landmass services follows people kana services ira thirikari ritangwe ireta ke mwananchi te mundrene tukuria atongeria betu ba Meru ibona twingero tukangero kimira gavana wengo nyambe chuchi ongotie enye thi tukuthetera no atungere na etumira bora kwenda no wikwa tia choka renge murume na abu national government nya babu ikueni kyao ibukona nyanga bana wengo mbe chuchi ongo ire ya abuchokeria na MTF no wikwa wendi kwa nandi ni kuna county Meru ekona mbese ore baterie ojore kuitogoti kutena kuinyerwa tunenkereni cia tukatwithire oyabura Nairobi county ye number 1 in terms of county revenue allocation na no yo there number 1 in terms of contribution to the revenue collection kinya batwe itokwenda twithire twe number 5 oyabu twithira twe number 5 kurita inya batu kugairo no mwanka twithire kinya batu twe number 5 manto yange kwithira twe tukiga tunenkanira twe number 5 lakini tukigairo tukagairo twe number 10 tutitikiria batu turi a Meru kou no tumiro mbaya as wa Meru people we itukumeanga bana chie ya atumira bura kenda lakini kabairio twithetera chie aenda kuri obu ari ya nare. Muthuri Murioki Wero TV mutirijwa Kangangi. Minister wa Remi na Ndethia mithikale nture uwetero wangiru wa Wero kabwithe kamiti ya kuolelio rebo tibo muguka brabo kujiro kiri county Chembwa county ya Kwale ni kulukitie titani ya milioni 1 muguka egethire kito tibo ngirima na 3 kumangie 15 na waseneta wa Embu Alexander Mudege na thetrete kimerake akiwa arimi bakyo ndikaba kunyamaru na muguka ti ulevi
Nyuma ya muguka kuingwa kaunti-ini cia Mboa, kimera kini kionekete kuona mathina nkuluki. Kaunti ya Kwale iretingite kimera ki nitithitie levi lori imwe ikiriswa 3,300 kuma kiri 15,000 ira lori imwe irariaswa uka mbere. Akiaria wendera kuliungite kaunti-ini ya Embu, Minister Warren Mithika Linturi na wite ministry yawe ikabwithia kamiti ya kuthiatira bei ya kimera ki o amwe na into bingi bira mari ya bio ya levi ikureta thina rutere rwa Mboa. Gutina thina na mantu ya muguka na nontu gutina thina mantu ya muguka nontu ni kimera na kiki sheria utiu mantu obwa arimi betu baburi kuthaba nabyo katugendelea kuhakikisha tuku enforce regulations kana sheria ira ikuwa niku ithaiana ikendwa niku ikenderwa na mbere mwisho wa kiumia nkanga setemira muguka pricing committee kenda yumba ufix mauntu ya bei. Waziri Linturi nongelete kuwa kimera kia mirana muguka nikikuthiatirwa kuona kuri na into bingi biumba kuma imerene bi nikenda bietana mbere kuguna arimi na biashara na Rais Ruto naye yanite kigina kia utetherio ntunebo. I think ni makwirituire antu kwamba future ya mira na miguka is on value addition na ito aero 500 million irais nontu bagweria kufadha njani ya value addition na kinyana andira umite China na mauntu yangi presentation ya Mekiro Imiru University nontu netuire kuthithia research. There is a lot of prospect na kuna mbecha nyingi muno, so antu is a matter of time let the kantu batulie kindogo, we are on course na mantu yao ndeto ya correct. Niara na we seneta wa Embu Alexander Mundigi awite kimera kia muguka ni kimera kietikiretwe imera bingi ya nthigurune na atitenda wasia mbogita. Na yangu ni kusupport vile ambaye majority ameongea kuhusu mrasto kumuguka. Nataka kuambia magavana wote 47 ati muguka katika Act of Parliament inasema ya 2023 ati muguka ni crop, muguka stroke mura ni crop, na hakuna gavana yoyote anafaa aseme amuke tu aseme mura stroke muguka haifai kuhusu county yoyote katika Kenya mzima, kwa sababu iko kategori ya crop. Ni kama muguka ni kama majani chai, ni kama kahawa, ni kama mahindi ya Kitale. Kwa hivyo nataka niambie watu wa Kenya mpaka tuwe watu wa kuwafuatia sheria, na ndio majority amesema Senator Faki wa Mombasa na senator ule mwingine wanafaa wa advising governor ati kuko na Crop Act, ni afadhali wapandilishe sheria ya county, lakini sio mtu anaamuka tu governor anaamuka anasema kitu haifai kuuza. Hiyo ni njia ya kuua economy ya Kenya na ya county zetu. Kwa hiyo nataka kuambia watu wa Kenya tutakutana twende mashinani, tutaenda Embu, tutaenda Meru, tufanye value addition ndio tuweze kuona muguka stoko mura kama inaweza pandilishwa iwe ikitengeneza chewing gum na juice na wine na vitu zingine. Kuambia watu wa Kenya madhara kila kitu, ukikula mura ile inafaa haitakuwa na madhara. Hata tunajua ukikula kahawa, ukinywa manjani ambayo upitishe itakuletea madhara. Hata chakula, ukikula chakula nyingi kulingana ile inafaa itakuletea ugonjwa. Mkiripotera Weru TV, Mbitao Marion Karugi wa Kinyua. Minister Okaria Bondene na wathani Ibo Matura Professor Kithure Kindiki natongeretio rure mubango yo thirikari wa MTP4 kaunti ya Tharaka Nithi araharia awati mbaru nikinyakari bethirite bakiruta maoni yo mwanya kiari Kindiki na ritite mukana kira bisaba thirikari kaunti ni uboraba wete nkukumo tungatira kari ebera bundi wekira ngwichio watine kuluki na ithurite Rais Ruto akethira kiliongira kaunti urua na kuria siasa baraba banyerete kureta antu kwarani mishemanio batekerio ntubo Samura Geshima aina atatoi. Iri njira ya gukinyaniria kiroto kia thirikari ya Kenya kia mwanka wa 2030 munthi Minister Okaria Professor Kithure Kindiki natongeretie wajani bo ripoti ya kiguchi kabina kia mibango ya kuingia kiroto iki kiri muchemanio ororuthiri ndeni ya University ya Chuka. Igukurukira mubango jo arakindiki augite ati thirikari ikathirikiria mirandi ira ya kwamire kagitaga utongoria ba thirikari nkuruku ira namwe na barabara ira akuga imwe chiacho ichithiritie nkurukia mianka 10 kuma ikwambirwa. Mheshimiwa Rais amesema muunge mkono apitishe finance bill, ile pesa ya zile barabara zimekwama hapa
You know, niliona PS anasipeana hapa. I am the one who launched them long time ago. Some of them over 10 years ago. They got stuck forever. You know, sasa watoto wanaambiwa kuna barabara inaitwa Keria Magutuni. Chakariga Marimanti, Chuka Kareni. I want to give you the commitment of the government of Kenya. We will revive, build and complete all those roads. Ikiathoni weke arakindiki apejanite mukana kiri abisa bathirikari bara akuga ati na wete ripoti ati ibagwitia ngukumo kenda bapeja na mautungata mwanya mwanya kiri mwingi. We need to build public trust in the services we offer. Ukiwa chief, ukiwa police officer, OCS, ukiwa officer wa DCI, you must have the trust and the confidence of the people that you're serving. Ukiona watu wameanza kulalamika ati sijui unachukua hongo, sijui unanyanyasa watu wanyonge, then you are the wrong person for the job. So mimi nitakuja tushirikiane, and I know many of you are doing a good job, very sacrificial jobs. Lakini the few of us who are not aligned with the public interest, we will have to ask you to look for something else to do. We will not even transfer you because we cannot remove you from Tharaka Nithi to another county because that county is also part of Kenya. So hapo sasa transferring you is transferring a problem from one county to another, and that is not right. Kendeke nkurukina ithurite ati Rais William Ruto na kwirigirwa kuriunga ndeni ya kaunti no Ruarua akimenagiria asiasa bara akuga ibakamataga anto bakugira achindani bago michemanio nita eno ya rais. Rais akifika huku tufanye tu heshima tafadhali. Tusilete maneno kidogo kidogo ya sisi binafsi hapa. I've seen a bit of disrespect in presidential events across the country, and it's not a good thing. You know, it's not honorable. It's actually us who looks bad. But mkikorogana tunaleta sijui nini, hecklers, umeleta watu na bus ati uonekane wewe ni mtu maarufu. You know, you are just becoming a clown. Hiyo ni ujinga. That is stupidity. If you are a leader and you're doing those kind of things, that is stupidity. Hiyo ndio ujinga ya mwisho. MP Patrick Munene na Gitonga Murugara nabo bakireganaga na yendekithia ria ugaibwa kigina kiri makaunti kuringana na wingi wa akari. For those marginalized rural constituencies and counties, then we need more money being taken away, those who have in those other counties to those that do not have. This is what is equitable. This is what you should be advocating, and not that other formula of one man, one vote, one shilling. Nani amekuambia vile unaona Tharaka constituency ni kama haina watu wengi, ile iron ya Tharaka ikichimbwa siku moja ndio itasupport region yote na pesa? Tunasema saizi mafuta iko northeastern, lakini tukisema tufanye maendeleo huko tunaanza kusema hapana, hakuna watu, one man, one vote. Watu wetu tuache ukabila. We can't continue talking about a bottom-up model, alafu ikifika kugawa pesa, munataka tutoke kwa bottom-up. Nkiripotera Weru TV kuma gichigo bunge ya Chukaigamba Ng'ombe, Mbita wa Samuel Gaishima. Nikuma kirintu tuno tukuona kanya kambira gakunoko etakuraya njokerete na nteto ingi. Ana baku ni botoro baruju ritana mwana waku egabwa gwikaga muthitho ari munini kenda ombaga kubangira ruju rwawe na Solution Sacco Hippo Junior account baritane ati ochumuni yonde ni agitumi na gwikaga muthitho rionde ni bobwega ni untubo matuko janyu mene muthitho jukaba tetheria gukura ni twitikaire free internal standing order na nkuruki turi na fande ya twana na jangi jama ingi rugura Hippo Junior account kirerwangirwe tururu ria kwinagwe na wigwatire Hippo Junior Piggy Bank utheri kenda kuthongomia wikibo muthithu kugwata nteto nkuruki turingire thimu gukurukira 0728787972 kana uriongire mutandao wetu www.solutionsacco.com. Solution Sacco, your ultimate financial partner.
Mwezi huu wa Mei, changamka na StarTimes. Tunaleta joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channel. Oh man, this is gonna be awesome. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa spoti, wrestling, basketball na football. A goal to send a message. Lipia subscription yako uwe connected. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channel. Changamka na StarTimes. Let's get ready to download StarTimes on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. StarTimes, furahia maisha kidijitali. No twiro kithangikagwo ni mirimo mwanya mwanya na ndiuga kwa nkoro kairi. Mokeo Nutritional Herbal Clinic turiaja nontu bwako. Tutiritaga murimo josukari na mieri 3, high blood pressure na mieri 3, arthritis na mieri 3, low libido na ntuko 3 na thinewe kathira buru, ironda bya kiu, alanjisha mithemba yonthe, thina ya mugongo, kwaga mwana kiri antu akana arume na mirimo ingi kathumba. Aja Meru, obisi sheto iri kalkia akwina nduka inene ya Magunas, ire yari uchumi na turugura kwambiria thaijire sharuki iri mwankatha 10 muciogoro. Maoa turisa Macloch nyuma ya Ken Silva na no turiungire ntuko shionde cha Jumatatu na obisi sheto iruguraga kwambiria thaijire sharuki iri mwankatha 10 muciogoro. Nkoroki gwatania na dagitari o munene mutaaramu Jane Mburu ntuko shionde cha Jumaine kwambiria thaijire na ndaika 50 aja kwa Weru TV. Kumenya mantu nkoroki araniria na dagitari o munene mutaaramu Jane Mburu gukurukira 0721 640 369 0721 640 369. Mokeo Nutritional Herbal Clinic. Tunatibu, Mungu anaponya. Twende kwa Baita for the Meru Rugby Sevens Tournament pale Kinoru Stadium on 15th and 16th June 2024. Teams ni noma, expect real action, cash prizes, fun na wasanii wapendao wakitesa pale kwenye after party. Ticket ni 200 regular, 1000 VIP and 1500 VVIP. Grab your tickets now via ticketsasa.com. Hii si ya kukosa. Be there or be nowhere. Karibuni Meru. Mwago Juju, jogua timbaru ni Weru TV na Weru FM. Mabade Mabade ukipata baridi nunua mabade ukitaka usingizi nunua mabade Raino ni Raino mama Raino mama. Ukitaka kununua mabati chukua Raino mabati kutoka Raino Mabati Factory. Wanakupa exact measurement ndio usave pesa. Ama namuna gani? Awe mabati ya sasa ni ya Raino, mabati ya sasa ni ya Raino. Chukua mabati mama ya Raino. Mabati ya kudumu ni ya Raino pekee. Bueno, tuwetana bere kurumira nteto chiwero thaithato. Kiama kia UDA ni kiruretio BC Njeru County ya Meru. Kiama baba kiaria ne bakathite minister wa urimi na ndeithia mitheka Lenturi na atongeria bangi na ntubo bayika na kururio BC ndene ya County ya Meru. Nende ndi bethirite bakiona ne babanganite bwana ntubo ithurano bikiama kubira bikethira bikibwithika mweri wa 8. Utongeria bo kiama kia UDA ne bururetio BC Njeru kiama kia Meru. Atongeria baba kiaria ne bachokerete Rais Ruto nkatho mona atongeria bangi no ntubogo wato BC umbaru. Ofisi ya Meru County ya UDA neo ijire aja turungi ntukwena arua aja agwita kwa
Kongo Acheke bagaitie Kongo Gardens baraba ije Kongo Gardens Meru neo tuli au nyuma kidogo na ofisi neo iji na manto jonde jege kiama kia UDA Meru jakethero jaithithagua na jakethwa jebangairwa kuma ofisi na nene ya kiama kia UDA aja Meru na nyomba ira iketherwa itumairo kingu gichionde chia kiama kia UDA neo iji ni bameneretie atongere baraba kuroke siasa na siasa lintore bakiwa niwe mutongeri wa Meru thirikari nene atuge antu baraba kurwa na mithikari ntore bamenya iba mundu wetu uria wiritho ritu bakurwanwe nonto ndo airi umande kauma na iguru keta nthi na ona mundu uria werekeri no mwana wetu batu tutenda nteto iu mithikari ntore agatongwa kinya Meru batu tugutongwa na ndi tuli kiama kia UDA nonto mithikari ntore no mwole baria bachurirwe mutharabene nonto bwa kiama kia UDA tutenda kinya wengwa achurwa thaiji katwitikaniria nama bautu twi ene kiama kia UDA nonto itu twagichwire kuma riria twambiririe by election kiago tutitikiria antu bachetha na mithikari nturi nonto noe wakiambiririe na no gikinyithitie mwankara gikinyite thaiji ni bauritia memba bo kwibangane boya nonto bithurano bikiama kiu bira biyete mweri wenana kaunti ya Meru mantiara tukubanga ya grassroots election itukubanga bura antu betu pa UDA nonto ne aringeri kura nyingi na sana na itukumea tukethia twina competition batu itukubanga twithia twina harmonious election ground ine na tutigethia twina thina number 2 ituchogia nkatho because as a vete according to his manifesto and Kenyans are going to benefit as a whole. Ikundi kimwe kitikia kithirikari nikianite mitungi yotera rukomero na kuluki kuwa kweno batubo mubangire yumwe ya utaro kondene ya Meru lakini thirikari ya Meru kubangania kurura kiwanda kia utumira rukoro kubwithi nto binge bietumi antu akurwethia muthuri Murioki aina ntetoi Kundi katika kithirikari na ndikire kumenyekana Jaspax na ndike chumiritie kikinyite obisine ya mungamiro municipal na mroto yotigiri boba matangi jaja ke komutindo ntere mwanya nikenda gutigira antu kagitakarabe mutiro jokangangi batata matio ende itukuromba atire batu turi raia itujuke jukumu eje ekugwata mantu jaja mbaru bwa mbere sheria chikiro nontu twitikanirite sheria igekirwo cha kuthingatira mantu jaja itwethirwo twingo tukethirwa tuchitaniritie kwithirwa kwina riri kwithirwa mtu agitaruko ovyo number 2 sheria iri kethirwo irio ikethirwo itukaritie kenda inyaruko rutigate ovyo vandalism into tabibi twareta town bitikethirwo bikiwa na witi na mbere na bubwithirwo bugikaria inya bara bonde bakwithirwo bakidispose takataka twena antu babengi mono betha bagi complain agitumi bateja roko nthiguru ino tugutina the beans na the beans are here na inkomba kwa emphasis ke mtu ondo gwetwa Mumeru mtu ondo wina biashara Meru tafadhali tika tutumire beans iji tosafishe jiji letu tukauga ingoge kanjo nondo totemba kwandikirwa twinde kanjo ora kichauga kukagera nthiguru onge aria mugateja agatakira tasi if we want to attract more investors we need to keep our town clean. Itukuga nande mbini emwe gatomera kintu bitu gweta plastics. Araga chuba ukarugoro kona ichuba cia plastics na ange kwena makaratasi. Na au kwena karatasi wekera karatasi ine ara kwena chubo gekera chubene. Batwe turi municipality batwe to collect our waste. Ngari cia to kumarojo ikamberia gweta ikirugora ikiona karakojora ika empty. Na kwou ontobo buga change anto mind na tugeta bweka twe mutindo. Ugitekere na batanandi ni gutigira mateja jonda jataithirwa ende jako janwa nikenda jomba kuthithia into bingi kinya ura practice ya tu inacho thai ondo thai ura gukarika particularly na country Kenya twita twa collect waste twita tuga dump somewhere we correct and dump na ina ya dump wa ita ikaithirwa na ikithirwa kwi andu bakukara within that vicinity
na ya ethirwo ni ta certain gases nyingi na imwe tethwa chiengundi for human being tukaita bionde biria biomba gutumirika ya maratasi jeta ja ka recycled ya kathithia tissues kwa tha chuma ita ika recycled ikathithia chuma ingi inya plastic ita ika recycled ikathithia post and so many other things nyoga ta gathimo chienu inyingi thithitwe from recycled plastic na ekuri na benefit waste yeje antu bate kwenda put into a process riria nande antu jabatu bakamejukia bombe kumimanage properly bakiugana ni na Mutiro Kangangi jetho etauni imwe ira ntheru ndene Kenya. Globally the entire world is suffering from lack of management of waste. Batu turi Meru na batu turi Meru County na batu turi Kenya turenda tu face setters particularly in Africa, onto Africa is lagging behind to manage waste in a very professional way so that in the next millennium to come, batu tu on the leading line as far as waste management is concerned. Kigali ndene Rwanda ikyo number 1 no leru ndene Africa. Na not only in Africa but perhaps in the world Kigali has a number. Number 2 sitira nleru buri Kisumu. Kisumu actually is number 2 in East Africa and number 2 in Africa. Kisumu in Kenya, not even Nairobi. Meru turenda gutonyera tu number 3 then East Africa and number 3 in Africa and it's doable, it's possible. Kitaminandi kinyaba kubacha na biashara nikenda gutikiribo baita na manto jaja nikenda moroto jojo mbokinyanira kutumira ke town yetu kenda tomba ko sustain our businesses kenda tominya kumenya what is ngarisha jiji na tomba ko throw part of the ngarisha jiji. How do you donate a bin for the ngarisha jiji na pia tomba ko tokiomba ko set ground rules cha kuthingata tori wana biashara utheru wa kila mtu na no kinyaba ambiri with every individual nikenda tauni yetu ikang'ara na kinyaba tweberie ndao ira cia ruko ruru ingi. It is not like Mumeru kwithirwa ina ruko at in one point in life. Muthuri Murioki, Uru TV, Mutiro Kangangi. Akariba Kirachene ni boreti atongeire bo areo mubunge mwambire ndikiri kurikane Rais Ruto wirane bowe bo barabara ya Kirachene wite gitimene urere rimero royo kuluki biashara mona bonda bonda ne bonete kuria kwaniro ko no ntubo kuthuka ku barabara bakiwa ni kuitere mwate yo ntuko Kelvin Kimathi aina antetwai bao ni akarirwe mona biashara ba Kirachene baituritio kuria tongoria bona njira ya maandiko kulikana mutongori wa mugongo murandi wa barabara ya kuma Kirachene kuwata gitimene murandi wa kilomita 5 ndieri giri kaunti ya Meru ntuku eruju barabara ni athirikari nene na ibyo nari nonto narwi tukoromba rais wetu nonto nejite Meru rojo guturiungira itukoromba nene betu bari na rais rojo atwikire kabarabara karami kuma Kirachene gwita gitimene iga 4.5 kilometers irenge atwere kuma Kirwa gwita gitoro gikurarami kinyaga kaito muromba ka include wagu kete Kirwa nyakorami anene betu itu tuburomba rojo gutwariria kire isi wetu atwikire rami njira yetu kuma Kirachene mwanka gitimene yojori na marinya na maiga za maingi muno ikwethera batu inya batu tore aciari ana betu batu kumba gwita skuru kana ndone ara ikwethera inya ngari yongwe tumba kubathagana uringana na biashara babunda bunda bamatuna na biashara inge mwanya burubari wiki nyamaro kiontuko buruba tuire kumani athine ye barabara aitukwithira twina challenges nyingi gwitira njirene ugategera batu tuyarimi beria na igwachi na mpoka na intobi binge mono na mbukando chuma na aja na wategera njire thuki mono kinya biashara ria bakuja kugurana betega high cost transportation batunyiria mbechiria bo tugurira cho product chetu so to demand thirikari no tuituje njire ne thirikari nene national government batuikire rami kenda bomba kuthia betutethia watu wetu wa pikipiki wa boda boda wanapata shida mingi sana kwa sababu ile mawe iko kwa hii barabara au watu wa pikipiki wangekuja kubeba abiria kama abiria wako wawili wawezi wabeba kwa sababu ile pikipiki ikiwa na uzito mwingi inaenda ikikata shock na springs. Sasa wanaenda hasara mingi sana kukaa wakibadilisha hizo shock kila wiki na hata pia kulingana na wao wanasema pia inakunywa mafuta mingi sana kwa sababu hawezi weka ngia ya juu wanaenda na ngia ya chini kwa sababu ile barabara iko mbaya. Tuli alimi ba into bi groceries
mpoka ikwachie kinya ming'ao ovakando siba kujira naja mono na rori ciao ite kumba gwita nonto bwa njira cietu ni ciathukire ichikwenda ichimaigake alafu rira inya tukwenda gwikinto biu bia tuthokone twarima tutiumba ni gwikia nonto ngaramera tukuriwa ni nene watarokona ni asara mtu agwita na ni tukuthomithia kwa utu utekio tuona nonto bwarima kira tukuromba atukuromba thirikari yetu nene ituthithirie njira ici cietu kuma Kiratene mwanka Gitimene andu riatiri ki thirikari yetu ni tugire kia utithire njira ici ni kena tumba gwita nguno nonto ngare cia mbakando tegoro imwe ra utukire twara mugwita ngari mitarone irere ngare mbakando nao na wirere kithakene tukubokera mbakando iturumira ngare cieria ciongo na tukungombe cietu tumwekoro kwigoro agikieria aragwire njirene nkuru kwa nenu kono ntumaiga jumirite njirene na eria rete kare onde no tima tutwatetekaneo turuga atiri thirikari tutegere tuthirie njirire tafadhali ethuria njira nikenda tumba kumiria eria nikenda tumba gwita ngwicha mbakano nikenda tumba kuona bya kuria ni kwachigetu na mpoka cietu tumba kuona bya kuria nikenda tuteka maicha jetu bakinyilie kono gukuma kirithine yi kuru kinya batetiwe kaweru ni kinyamara kio barabarene yi bakinyilie kuria burumu yumbe wa buri mugambi ndikiri kulikani rais burumu randi yoyo barabara ye kuamire ntereji atu turi ekuru kinya turi antu barito kinya gwita cibitari cietu tutikumba ni gwita wikarira bonda bonda igeta igikuthuka igikithuka ekuru bakwerwa na njirene tukunoga iguteta thirikari tigutuigua nande narua tukubaromba batuthikire na inya mono batuthithirie njira yetu nikenda mantu jetu jethira jagita sawa. Weru TV kumaburi mbita wa Kelvin Kimathi. Nyuma ya karibu antu betu kiongo trima na mweri muthiru tariki 15 kwariria mathina ya munda yo ikangirimo wanja nenderu areba mwe barungamiri bo barabakinyetie mathata yo kiri obisi chemiunda tere chemo no beterete machokio barua thine chemiunda nicho bachumbura muno mathoni yo na nende ne bakuromba mukaririte wa Ombudsman Florence Kajuju kwethera ukumero ntobo na kubatethia. Nicholas Chabari aina atatoi miunda yetu taito kuri antu baandikiri inkurukie muntu umwe nyuma ya magiri mantu bantu betu kiongo barabaithirito bena menyamaro oya mantu megie menda yao kwithirwo jina makosa kurutha muchemanio tariki 15 cha mweri igwa 5 urikitie na ukuruka ende ntuo ya munthe gukurukira court process server agwa county ya Meru utwe Joel Baitethia ibakinyithite mateta mao kiri maobisi mamenda maramethagirwo mai mawa angwiti ni representative bantu betu kiongo nikenda ngeto basavira demand notice ki ofisi ya land ndikusavu land registrar ndusavu land adjudication officer jawendilaso na ofisi ya survey atuetere ntuko ba ntuko 21 the response uraba ka respondi ikyo kikona kanyetha bageta court kana bateta court kuringa na response uraba ka thitha within 21 days iraba ki that demand notice turi aruare tumete wike process wa court obisine selandi mawa ikenda atwikire barua cietu ituba sabu nacio kenda bagwa thina cietu cia miunda ria batuthiriria nontu antu betu batwitwaira antu bathina ake bakumatuka mawa ntuku cionthe andu bare muri kuthomethia kinyana bo imbere ti kwita nkaringaringanya murango yungi ywa Kajuju nde mutumirite nya message nontu no romerete manto ya Ombudsman manto ya injustice ira historical injustice neye mwere entu beto ni mwe type ya historical injustice ndiro kaibo munda yuna miaka manatha ka manele yo kuritwara yoro yo etote wa kungi ewi ni history ni manto ya na history indaya na yabati kuolelu nya ni ofisi we Kajuju na ingwitikia nontu inkomianetite kwebeli ofisi ne akebeli ofisi we ntu ewe ari thai atamba kuona nara asiariri na antu barathinera bainio ni atonoina na bangi ni aroina ni beye bonde babatethie kuringana na boende kirabeterete ni machokio kuma kiri maobisi mama itukwenda kumenya thikithe thirikari no itutethi kenda tumba kutethia antu betu barabomba kwitha baina thina kenda bae wakanyaka kuthomethia nabo batwirana ate babangirite antu betu kiongo wand na ime ni ntukuia na kana ime yake ane kathira kenda mantu yo baitha baina yo na thinera betha bakiria na ara ura antu betu
yumba kuthira ibakanya ka kuruta ngwingi ndu bausabra objection de guzika tweterere macokia magenda macokia ya tuonekenda twombo twatethuka na twene imani twatethuka ndu macokia tukatethuka ndu macokia ya uraya keya tikagora twagira twetana mbere kushughulikia mwaka tuone haki cia antu betu kuonekana na ntu bauba ofisi ikare ya kuibwa malalamiko yetu tuweta kotini na ndina matweta kotini sheria ya Kenya ikaua ukweli na twatethuka tukwenda kuromba guru tuthikirwe ne ofisi cia miunda tumbe kukwithirwa miunda yetu na antu betu bombe kuthomethiana antu betu bombe wetana mbere na kuruta ngwingi irio mbonete bena arguments ciao i genuine na ingwitikia ofisi iwe kethwa kendo batethia no ibatethie batitite kotini no bathithia out of court settlement ya batethia gutina batika bangi batira inka cost Kumanto beto Kiongo Gebe North Betan Class Chabari Ubunge wa Bore mwambire ndikiri na bwethite mucemanio na ene miunda ya Bore kenda kwa radio karia na twanya tongwe akiari ne thirite nende akimenere thirikari ya county no ntubu wachi witi na mbere kiri miundeu na thirikari kiri atia woti bonene Kevin Kemathi na ntetoe orenge Mubunge wa Bore ndikiri Mugambi no loteta bunene muno utongoria buthirikari ya county ya Meru no ntubote ira mirandi yo mwanya ye barabara ira ciankene na farms Bore ondire atongoria farms yo iji ibo bare ariba nene bogoti kire thirikari yo iji ya county. Hii mambo ya kunyamaza, kujeni mfanye kazi na tutaendelea kulipa kodi. Hawa wangwana wote wanipa kodi kubwa sana katika county government. Na mpaka sasa hatujaona hiyo pesa ikirudishwa hapo kutengeneza barabara. Kuanzia sasa tutajipanga. County government must feel ashamed of not plowing that money back again. And they should not wait for us to go and look for them to bring back the 40%, the one that maintains the roads here in Bore constituency. So, I am challenging the county government of Meru. We need our money for maintenance of road. And we need to be told where that money goes. Because that money is supposed to come and do work hapa. Mugambi na ulito muno mwankadha hii. Serikali ya county, sio sisi tukuja kwa barabara, tukuja kwa maofisi yenu, tuwapembeleze. Rudisheni pesa hapa. Kwa sababu it is our entitlement, ni entitlement yetu kuja kumaintain maneno ya barabara hapa. Hiyo wangwana wanalipa pesa mingi sana. Na hiyo pesa, zamani tulikuwa na 40%, na hao wangwana wote wanasimamia na barabara zinajengwa. Kwa hivyo mrudishe pesa yetu hapo. Na hiyo maneno hakuna kupembele sana. And I want it on record. The governor to hear. And his government. And the county assembly of Meru. I want them to hear. Bring money back to our sub-county. The one that is supposed to maintain the roads. That our large-scale farmers wanalipa. Ayawa alitindira ikiteka roke ushokanira kanywe kiribuko ni witi na mbere shikone mbunge kiawe na kamiti baba witi na mbere shikone mbunge okina area beti karirite kiri kwagirithio karia ntere yu kwagirithia mirandi ya barabara na munogu ni bwangu yikirinzu kimbithi kumwakili farms yo hizi. Tumefika hapa leo kamati yetu ya maendeleo. Hawa mnaona hapa ni wafanyikazi ambao wanatuwakilisha katika sekta yetu ya kilimo, mashamba kubwa katika constituency yetu. Kwanza ni nitoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa. Hawa ni wangwana ambao tumeungana kama partners ili tusongeshe maendeleo katika constituency yetu. I'd like to say a very big thank you to Mr. Mayor for bringing this meeting together. It is very, very important that all us people of Meru County and specifically Buri District, we do work together, because if we do it together, we will achieve a lot. If we're all fragmented, nothing will happen. And I must say that the security have made a big effort since the theft of the cattle. They've had people based on the farm. I hear there's a lot going up north, and so very commendable for the government to try and improve their security. With security, we can do good business. Without, none of us can do everything. And we look forward to your projects, and we're going to support them fully and
with all the strength we can. Weru TV kumaburi mbita wakeuvin kimali. PS wa mainya Alex Wachira wete thirikari kathula mbesa chite Krisio mbunge Biambere South na North kendawe kiramishie yakari stima na kuntuku kuonde akiari wete kinyethira na unikumanya stima ya uman matura ya mbere ya tura kiundune itamoneki aina ripoti. PS wa Energy niwe Alex Wachira ni urauga thirikari nene ni gukora na muvango wa kuongerera mbia cia gutambia thitima miena ngurani ya icigo mbunge cia mbere therero na mbere iguru kuona ni ku thitima nyingi ithondekagirwa thiini wa the Seven Forks na gutambua bururi mugima nwate ekari a miena ino magakorwo matire thitima. Wachira areti miario ino ari mwena wa Cianthia thiini wa gicigo mbunge kia mbere iguru kuria akuthunduragia utambia wa thitima mwena uyu. Ni kitu ya huzuni sana wakati tunakuja hapa tunapata ya kwamba umeme tunatoa Embu Mbere lakini wananchi si ni kweli? Kwa hivyo hiyo program ambayo Director Mark ameongea juu yake na Beatrice ameongea juu yake, tutarudi Nairobi tuangalie tuone vile tutafanya affirmative action ya kuongeza funding ili Mbere North, Mbere South and entire Embu County iweze kufika level ya 90-95%. Matura makiria ya magana matandatu ni magukorwa makigunika na muvango uyu kuma mwaka uyu na gikinya mwaka wa 2027. 784 villages across Mbere North constituency ambazo asijawahi pata stima kutoka nchi yetu, kutoka dunia iumbwa na Mungu. 648 villages, 84 villages, sorry. And also we require for those villages to have power, we require more than 300 transformers across different villages in Mbere North. Gutambu kwa thitima mwena uyu wa gicigo mbunge kia mbere iguru gukaruguria mieke ya mawira kuri ekari a mwena uyu undu umwe na gukiriria ikiro cia kithomo iria ikoretwe nthi miaka mingi. Tusaidie tuinue maisha yetu, si ndio? Tutoke chini tuende juu, si ndio? Riu atumia mwecirie tumaundu turia mongika na thitima ino tiguo tigwikara mumwe atumia acinjiu mukire tiguo musanuke atumia mwecirie uria mungika to business tatwe gwikira incubation ya nguku nona tumaundu tatu athuri onao mwasiria maundu mungika tamati wakari na hiyo mambo ingine. Ekari onthe riu makiuragwo kugwatanira na thirikari igitambia thitima ino na njira ya gwitikira ikingi na waya cia thitima kuvitukirira migunda yao. Kuja kuweka stima tukiomba tupitishe laini kwako, tunaomba tu tushirikiane. Usianze kusema sasa hii ni laini ya serikali. Si laini ya serikali, isipopita kwako sasa stima itakosa. Usianze kusema sasa hapa lazima nilipwe, sijui tufanye nini. Si tunasaidiana. Na wenye wanahitaji ni wengi. The more we cooperate, the better we are able to serve you. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbeta kwa Rita Mwaniki wa Musiri. Boya Rita, hanu to kinya muthii wa nteto cia Weru gucokeria nkathira ntuba gutho watanirite na uni twatene ruyo kiri nteto cia Weru na mubango yoaro ya siasa. Mwana Rita mathithio au kari Maureen Kreme. Good night and God bless.